rong samai mani hai kisisa kana mani hai pan nang na phunung panliya amo hai rong no kono khaina nangya mokol mukti khibi no chung solution ni lama no rutungna nangnai chung piprasa hingke tabok mami khesiri songlainan naikana borok kebo kaito miya rokni borok bo tongo o tini borok bo tongo tini phungni borok tongo mai chajakya bohog mai kwrwi khlaiwi phaimani bobagrani message no nasinaiwi jori se mai hingke thanai 2017 rokni haike de o thaio ba taisa kasuna nangnoi lahat rok noroktamo sa oman khairi manade asana maya de ongnai oborong bo comment khaiti busuk jarate support nongni maya khai chung tiprasa ongoi busuk jarate thangwi sokonai ama haike mangde thungjagoi tong sinai chung ayang phatar hani tokha kosom rok bai sal brum brum chung taibede obon salai taibede chung thwirina nangkho tabo bobagra ses paithak ne je tiprasa no muthang kelangnai hine samani thancha hine thanchan bede taibede chung taisa thanchaungna nangnai